continue with the program. Thank you. Now I'd like to welcome to the stage. Thank you. Okay, we'd like to continue with the program now. I hope everyone enjoyed the delicious meal prepared by Otto and Kavar Restaurant. And I'd like to invite to the stage someone I would consider to me to be a genius, along with David Samoyan. And the reason why I say our next speaker is a genius, it's John Kosakian, is because under the United Armenian Council of Los Angeles is an organization made up of 63 different Armenian organizations. And I think anyone who can organize 63 different Armenian organizations under one banner and keep them focused on one project is, to me, a genius. David and John are co-chairs of the United Armenian Council. John is also the principal of the Fevagian Armenian School. And John, you're doing a wonderful job educating our young children to become the next leaders of our community. As I said a few moments ago, they are going to be the ones who restore our rights in Armenia today. And I bavkut gadol for all you do for our children. You are our future. You're creating our future for us. So I'd like to now welcome John Kosakian to the stage. Good evening. I think Saro Kerkonia went to extreme measures to present me to the audience here. Whatever I am because of the education I got in Hayra Boğaçantaş Institute in the Armenian Revolutionary Federation. And we don't like personal praise in that respect. So, thank you, Saro, but whatever praise I got, it goes to my political party. Thank you. I will be continuing my presentation in Armenian, and I will present the different events that we have scheduled for next year, 100th anniversary commemoration of the Armenian Genocide. Սեզվիտ ներկայացնեմ Հարամյակի միջոցառումները, որ մեր այս Միացյալ Մարմինը կազմակերպած է։ Ինչպես գիտեք, Միացյալ Մարմինը Լոս Անջելեսի Միացյալ Մարմինն է, որ 62-63 կազմակերպություններ անդամ է։ Նաև դա շրջանի մեջ գործող Հարամյակի West Coast-ի արևմտյան Ամերիկայի անձնակազմը։ Նա հսկսիմ իրենց ծրագրները ներկայացնելով, որովհետև իրենց ավելի հիմնականն է և ավելի կարևորներն է։ Անշուշտ ամենակարևորը, որ է, միացյալ ցույցն է, որտեղի ունենա ապրիլ 24-ի օրը, երկու ցույցերը, Հոլիվուդի հավաքը և կոնսուլատի արջևի ցույցը, պիտի միացվին իրարու, և 6 մլոն երկարությամբ ցույց մտերի ունենա, նվազագույնը 50,000-ով, և պիտի փորձենք ակտիվը հասցնել մինչև 100,000-ին։ Ուրեմն բոլոր կազմակերպությունները, յուրաքանչյուր բիզնեսմեն, յուրաքանչյուր հասարակություն պետք է պատրաստվի, որ ավելի լավ դիմում մասնակցին այդ օր այդ աշխատանքին։ Երկրորդը արդեն վերջերս անցած շաբաթ լսեցիք, Թանկարան հուշարձանն է, որ Գլենդեր քաղաքի մեջ մեզի համար հող հատկացվեցավ, շնորհիվ Հարամյակի անձնակազմի աշխատանքի, և հույսով եմ, որ քաղաքը դեր կգտնի այդ աշխատանքին և որը բարձրացնե թե հուշարձան և թե Թանկարան։ Երրորդը Կաթողիկե համայնքի հետ միասին, ամերիկյան Կաթողիկե համայնքի հետ միասին, Արչդայոսեզ, Կաթոլիկ Արչդայոսեզի հետ միասին, դերի պիտի ունենա մեկ հատ մեծ հավաք, որում պիտի հրավիրվի պաշտոնական դեպքեր, քաղաքական մարդիկ և այլն հիմնականի մեջ օրինակներով ուղղված։ Կալով դրական աշխատանքներով առումով ամեն դարվա Մոնտեբելլոյի հուշարձանի առջև դեր ունեցած հավաքը ցույցին պատճառած պիտի հետաձգվի մեկ օր, դերի պիտի ունենա ավելի 25-ին, եսօրվա ժամը 12-ին, մինչև ժամը 3-ը։ Եվ այսպես հարյուրամյակի աշխատանքներում
միջոցառումներում ամենը վերջինը դիտելով եւ ածավոր դադարի հաղում հարմոնիայի աշխատանքներում, բայց գիտենք որ հարմոնիայի աշխատանքներում հաղում իրականության մեջ սկիզբն է ամբողջական մեկ նոր աշխատանքի, որ պիտի թափառնե երկրորդ հարմոնիայեն սկսեմս։ Մեր երկրորդ աշխատանքը հայկական դպրոցներու հավաքնե Մոնտեբելլոյի հուշարձանի արժեմ մարտի 3-ում բոլոր դպրոցներում մասնակցությամբ, երրորդը արյունարշավ է ամսում 1-ին, ապրիլի 1-ին մինչև 24 տարածվով ամեն օր 1 կամ 2 տարբեր հաստատություններու մեջ, հայկական հաստատություններու ձեր բոլորին նամակ կրկված է, խնդրեմ նամակին ընդառաջեցեք, եթե ձեր երկրորդները զբաղված են կանսելը ռեկադրում, չուշեցեք և դերը սկեջուլում եք ծրագրեցեք արյունարշավի մեկ ծերնարկ և նվազակրին ավողեցեք 24 արյուն նվիրատուր նորմեր։ Նկարչական ծուցահանդես ոդարներու ուղությամբ գրանդելի բրանդ լայնրի մեջ հայ երդասարդներու 18 տարեկան են բար նկարչական ծուցահանդես ծերասնավորություն, զարդոնք և վահանջատիրություն ընդհանուր որակրինդակ դերի միտունենա տարձյալ գրանդերի մեջ Pacific Center։ Գիտեք գրանդերը մեր ստուրկի մայրակաղակ, մեր ուրեմը մայրակաղակ մեջ։ Ակադեմիական սեմինար Cal State University of Northridge-ի հետ միասին, հայկական բաժանմունքի հետ միասին կազմակերպված Արավելում ինձ ծրագիր բոլոր հայ համասարանական ուղություններում հասցնել resource package-ը, ծրասպանության վերաբերող նկարներ, վիդեո երիսներ, բրոշյուրներ, բուլետիններ եւ այլն, որպեսզի եթե անգույնում ունեցած համասարանը, եթե ինչպես աշակերտ ունի ուսանողական կլապը կամ ուղղությունը կա, մեր package-ը ստանալով դարենա ծրասպանության օրը կամ լաբորատորիային մեկ իվենտ կազմակերպել։ Կզրակրենք մոտ 300 նման պեկեջ կազմակերպել, մեջը լալով պատրաստել, մեջը լալով քարտեզ ծերասպանության վերաբերող։ Մեր վրա որոշ ծախսի պիտի նայի և հովանավորները պիտի կընտրեք այս ուղղությամբ, գնդակ հովանավորել, քինը կտարալ, որ հովանավորումի 152 դոլար լայն ձեր ցանկացած համալսարանի ուղղությամբ սենք այդ պեկեջը ընկել։ Եվ հաց գիտելա ամբողջ ամերիկայի տարածքի բոլոր հագարակով մենք միայն Լոս Անջելեսի մեջ գործենք, բայց ասի հաց գիտելա բոլորին։ Փաստագրական շարժապարտկերի պատրաստությունը հույսով ենք, որ հաջող ծնենք հատիկը։ Եվ ամենակարևորները մեկը Մաշոց քոլեջի հետ միասին Իստանբուլի Թաքսիմ հրապարակի վրա ամսում 23-ին, ապրիլի 23-ին նստացույցին պիտի մասնակցին, այստեղ են մոտ 100 հոգիի մասնակցությամբ։ Մեր կազմակերպիչը Մաշտոց քոլեջն է, մենք հովանավորենք հատիկա և հույսով ենք կկաչառենք, որ բոլորը կմասնակցին։ Անգելյեր հաջորդ օրը տեղի Արևմտյան Հայաստան օգտագործություն դիտել։ Քինը մոտավորապես 3000 դոլարի շուրջ է։ Առավել նաև աշխատանքներ պիտի տանենք սոշիալ մեդիայի ժամկով, Facebook, Google աշխատանքները ներում թիրախը ձրելով թուրք մտավորականությունը թուրքը մեջ, Եվրոպայի մեջ, Ամերիկայի տարածքին այս միջայի միջոցով։ Նաև գծրելակրեն նոր կալապարմն է ասի, որ հաստատենք գրասենյակային օժանդակություն բոլոր այն նահատները, որոնք ուզեն այս կամ այն բիզնեսի նամակ և դա ասենք դպրոցական հաստատություն է, նամակ երթայի ղեկավարության մենք իբրև Լոս Անջելեսի միացյալ մարմին ավելի քան 60 կազմակերպություն ներկայացնող մեր անունով նամակ պիտի ղրկենք, հավանաբար ասկոր ձնենք Հարվանյակի հանձնախումբի ներդ գործակ սապար, նամակ պիտի ղրկենք խնդրելով, որ այդ կազմակերպության ավելի 24-ի օրը հատ բահմի այդ հաստատությունը կամ առնվազն հայ աշակերտին, հայ աշխատավորին, հայ գործատերը կամ օտար գործատերը արիտա, որ ավելի 24-ի աշխատանքներում մասնակցի։ Գիտեք դերը, գնաք իբրև հաճախորդ, քնել ասեմ մեզի, որ ասինչ բիզնես ահագին հայ հաճախորդ ունի, պետք է փակե այդ օրը։ Մեզի ղրկեցեք տեղեկությունները և մենք այդ բիզնեսին մեր անունով նամակ կզրկենք։
ուրբես որ ապտիսի յուիթ նոգիտես տեղզովի, որ աշխատանք մերը։ Հավարապար մեր անսնախութի շատ էրը տեղյակ, չեն ասկիս շատ նոր կաղապարել, պենսետակը գրայում կաղապարել։ Այս կարողը պավարարվիմ, ույսով եմ որ գզորակցիկ, մինչ այդ կիտեմ որ կաղոտը դարպեր գազմակերպական աշխատանքներ ունի, ելերմի պոքի գոչպան համար, արդեմ մեկ միան գետոնացած ենք կաղոտի գազմակերպություններու աշխատանքներու համակարգման կործին վրա, որ խաներ չենք նատացելու։ Նախ մեր ծրագիրը պիտի շարունակենք, պիտի ներկայացնենք Ֆեթհե Չեթինի կենսագրությունը, բայոգրաֆի, Քարմիր Լիվարիդյանի կողմէ պիտի ներկայացվի, բայց մինչ այդ որպեսզի մտորոշը բանալա, ձեռնարկի վերջավորության իմ հետ գործող համանախագահ Դավիթ Սամելյանը քերարվեստավոր մասնակետ երաժիշտ է, երգիչ է, պիտի մտնոլոր կիսել ձեր, բայց որպես նախաճաշակ ունենա և առակը չպախիկ չերտակ վերջավորության դասավորության են ետքը, պիտի հրավորեն, որ իմա Դավիթ Սամելյանը նախկան Լիբարիդյանի ներկայացումը Արարայի երգի երգեմեց։ Ավիտնա երկերում են չիմ ես։
working group established under the center. She founded the Minority Monitoring Group, History for Peace, which aims at changing racist, discriminatory, and hostile elements in textbooks. She is the author of My Grandmother, a book about her discovery of her dying grandmother's Armenian roots. Also, she is the co-author with Aysel Gül Altuni of The Grandchildren, a book of first-person retelling of other grandchildren's coming to terms with their grandparents' Armenian ancestry. In her capacity as a lawyer, among others, Çetin has represented the family of murdered Turkish Armenian, Agos newspaper's editor-in-chief, Harat Dink. A prominent member of the Armenian minority in Turkey, Dink was assassinated in Istanbul in 2007. Çetin also defended his case prior to his assassination, when he was prosecuted three times for denigrating Turkishness. Growing up in a small town of Maden in Turkey, Fethiye Çetin knew her grandmother as a happy and respected Muslim housewife called Seher. Only decades later, she discovered the truth. Her grandmother's name was not Seher, but Heranush. She was born a Christian Armenian. Most of the men in her village had been slaughtered in 1915. A Turkish gendarme had stolen her from her mother and adopted her. The book has become required reading at some progressive Turkish institutes of higher learning, such as Sabancı University. Today's Zaman newspaper characterizes the book as part of a trend in Turkey that is grappling with a history of denial, nationalism, and fears of political consequences in regards to the lost Armenians. Writing about genocide is always a highly political issue in Turkey. In Çetin's case, it is even a dangerous one. For nearly a whole century, Turkey has not only been denying the Armenian genocide, but actively prosecute civilians who use the term to refer to the ethnic cleansing of 1915. In 2004, Çetin dared to publish her memoir in which she recounts the life of her grandmother. Her grandmother is just one example of so-called leftovers of the sword, according to Balfsky, a Canadian journalist in 2010. Fethiye Çetin didn't manage to get her grandmother in touch with her family, but she personally did meet them in the States. She apologized for all of the pain they suffered because of the way the Turkish society handled the things that happened. The pain caused by the silence and by the history books in schools that depict Armenians as enemies. Maureen Friedley, an American journalist, novelist, professor, and translator, who translated her book, My Grandmother, into English, said, in life as in the book, Fethiye Çetin's first aim is to give voice to those whom history has silenced. In an interview conducted by Rupen Melkonyan in May 2009, Çetin said, Armenia did not seem to be strange to me. In another interview in October 2014, within the course of a conference in Armenia, Mrs. Çetin told Garen Avakyan, Armenians are in my heart. Mrs. Çetin always feels the pain caused to the Armenians, and she apologizes for that. She said in an interview, I hope my apologies are accepted. These are just a few quotations, and the list goes on. Once again, welcome, Mrs. Fethiye Çetin. We hope we all will have a pleasant evening. Thank you. Անգե երկը արի պիտունենան ձեզ մեր
Anakorakor de papakin, hartsumer artsnelu, arit bididan, baymana vor hartsum artsnek, yev lecture namtasamusku chidak natsialeri. Araveraku ijamo oktvin katie chatini nervi orten. Shoravialogi. Welcome. As you can see, the audience is so excited to have you here. You know, she didn't even get a chance to have her meal, but I think you're very excited, and you heard from Saro's speech, from Diginli Baridyan, and all of that. Herkes sizin burada olmanızdan çok teşekkür. Ben programa başlamadan önce size bir iki dakika müsaade edeyim. Siz bir açılış yapın. I'm just back here to open. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Thank you. Thank you all. Çok duygulu anlar yaşattınız bana. You made me experience very emotional moments since I arrived. Öncelikle bu olağanüstü, müstesna buluşmayı sağladığı için 24 Nisan Anma Grubu'na çok teşekkür ediyorum. First and foremost, for organizing this exceptional and extraordinary gathering and meeting, I would like to thank the Genocide Commemorative Committee. Ve ısrarlı çalışmalarıyla, ısrarlı çabalarıyla benim buraya gelmem için çabalayan sevgili Ohannes'e çok teşekkür ediyorum. I also want to thank Ohannes, who persistently worked. And then she repeats, persistently worked for getting me here. Our next question. Saygıdeğer rahipler, sevgili meslektaşlarım, sevgili dostlarım, bu buluşma biraz da anneannemin ve Hrant'ın sayesindedir. Onların da ruhları şad olsun diyorum, önlerinde eğiliyorum. My respectable members of the clergy, my fellow professional colleagues, and then all the guests and friends who are gathered here. Once again, I'm so honored to be here, and I thank both my grandmother Ranuş and the Hrant for enabling this meeting, and I once again bow my heads before them, and I pray that their souls rest in peace. Bu sunumumuzu sohbet şeklinde yapmayı düşündük. Çünkü biz dostların arasındayız. Dostların arasında hep birlikte sohbet edelim istedik. O yüzden ben yine Edwin'e sözü bırakıyorum. Sanıyorum bana soracağı bazı sorular var. Since we are amongst friends, we thought, she says, that we should make the format be a friendly conversation rather than a lecture. And for that reason, I'm gonna let Edwin start the questions so we can all, since we are among friends, participate. And as Jean said, we will then go to the audience as well. So. Okey, şimdi Betty Hanım, bence en güzel başlayacak yer Hrant abiyle ne zaman, nerede, ne vesileyle tanıştınız? When did you meet Hrant? And under what context? Where? So. Ben gençliğimden itibaren hep muhalif oldum. Muhalif hareketler içinde oldum. Since my youth, I was always in the opposition movements, activists, so. Ama ne yazık ki, muhalif olmamıza rağmen, hatta dünyayı değiştirmeyi hedef olarak kendimize koymamıza rağmen, biz Ermeni soykırımı hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Çok cahildik. But despite the fact that we were such fervent activists, opposition members, and we were set to set the world on a different course, we were supposed to change the world for
for some reason, to our sadness, we discovered the truth that we knew nothing about the Armenian genocide. Ben annemden öğrendim. I learned from my grandmother. Bu anlamda ben pek çok arkadaşımdan daha avantajlıydım ve daha şanslıydım. And therefore I had an advantage over my friends in that context. Anneannemden bunu öğrendikten sonra etrafıma bakınmaya başladım. Ve şunu gördüm ki aslında soykırım devam ediyor. Ülkede kalan Ermenilerin burunlarından getiriliyor. İnanılmaz bir biçimde hakları ihlal ediliyor. Ayrımcı davranılıyor. Ermeniler sürekli kaçırtılmaya çalışıyorlar memlekette. So what I discovered, as I discovered the truth, and as I discovered what had happened, I also discovered that genocide was a continuing process. It hadn't ended. And the system was constantly discriminating against, creating all sorts of difficulties and problems for Armenians who lived in Turkey with the strict and sole purpose of making them leave. Ermenilerden kalan bütün izler yok edilmeye çalışılıyor. And all the traces of Armenians that were left were being eliminated, wiped out. Ve giderek nüfus bitirilmeye çalışılıyor. And of course their population was also being decimated and to be eliminated. Bunun üzerine azınlık hakları üzerine çalışmaya karar verdim. So I decided to work on minority rights because of that discovery. Azınlık hakları ile ilgili çalışmaya başladığımda tabii ki yolum ilk kiminle kesişti? Hrant Dink'le. And since I made that decision, of course my paths crossed with whom? Hrant Dink. Çünkü Ermeni toplum içerisinde öne çıkan ve son derece cesaretle sorunlara dikkat çeken 1915'i hatırlatan kişiydi Hrant. Because within the Armenian community, he was the person who was in the forefront. And he was the one who constantly kept the 1915 on the agenda. He was the one who was the pioneer of, you know, teaching and educating people about the genocide. Baro'daki çalışmaları anlattığında çok sevindi. Ve Hrant bize her zaman yardımcı oldu. Ne zaman gidip bilgi istesem, elindeki bütün arşivi bana açtı. Örneğin ders kitaplarıyla ilgili çalışma yürütüyordu. Bunun için gittiğimde önüme bütün ders kitaplarını koydu. Ve ben o kitapları taşıdım, arkadaşlara getirdim. Hrant sürekli yardımcı oldu ve Hrant'la birlikte pek çok işi birlikte yaptık biz. Ders kitapları yani şey yalan tarihi yazan ders kitapları. He started helping me because she, if you recall, was involved in the Bar Association in Istanbul Bar on a project to cleanse the school textbooks of all defamatory remarks and of all the falsehoods about the history of the Armenians vis-a-vis Turkey and the genocide. And Hrant was very pleased that she had taken that project on, and then when she was looking for these textbooks, he said, "Don't worry," and then he brought in front of her all the textbooks that he had, you know, complaints about. So they started collaborating, and she was very pleased of his assistance and involvement. Hrant'ın etrafında çok avukatı vardı, dostları arasında, arkadaşları arasında. Fakat Hrant'a dava açtıklarında benden yardım istedi. Avukatım olur musun dedi. Seve seve Hrant dedi. Ve o andan itibaren avukatı da oldu. Hrant had many, many lawyer friends. But when he was being prosecuted and when he needed a lawyer, he came to me and he asked me if I would serve as his lawyer. And I said, of course, gladly, with pleasure. So I became his lawyer at that point. Tanışmamız ve sonraki süreç bu şekilde. Sene? 1990'larda
tanıştık. 2004'te de avukat oldum. In the 1990s they met, and in 2004 she became his attorney. İlk 301 davasını kendisine karşılaştı. Evet, bu ilk dava da şöyle, süreci biraz... So the first, we'll talk about the first 301 case now, that she became the attorney. Hürat'la şey konuşurduk hep. Soykırım ölenler üzerinden değil, yaşayanlar üzerinden ve anlatılmalı diye. Ve Hürat, Sabiha Gökçen haberini yaptı. Şeyde, Agos gazetesinde. Sabiha Gökçen, Atatürk'ün manevi evladı, kızı. It started with Hrant publishing. I mean, this is the first case we're talking about. 2004, Hrant being charged with violation of 301, which is a law, as you most know, most of you should know, it's insulting Turkishness, but it's used basically for those who, you know, state the genocide, use the word genocide, etc. at that time. So, and at the, what brought it on was Hrant had covered his story, and he had basically made it open public knowledge that Sabiha Gökçen, the adopted daughter of Mustafa Kemal Atatürk, the founder, was an Armenian orphan. Evet. Sabiha Gökçen bir Ermeni yetimi olarak Mustafa Kemal tarafından yetimhaneden alınmış, büyütülmüştü. Rand bunun haberini yapmıştı. Ülkede yer yerinden oynadı. This caused basically an earthquake in the country. Genelkurmay çok sert bir açıklama yaptı. The Joint Chiefs of Staff made an announcement that was very harsh as the military. Hrant ertesi gün valiliğe çağrıldı. Kendisi tehdit edildi, uyarıldı. Bir daha böyle haberler yapmaması için. Ve çok ilginçti. O zaman 2004'te vali yardımcısı şunu söylemişti. Tamam biz sizi anlıyoruz Hrant Bey ama sokaktaki vatandaş anlamayabilir, bir gün başınıza bir iş gelebilir. Daha o gün başının ne iş geleceği bir biçimde kendisine söylenmişti. The day after the military announcement was made, Hrant was called to the governor's office. And at the governor's office, as you know, we know, some of you heard it from Hrant himself when he was here, two deputy governors spoke to him. One of them told him, this is very important, that, you know, we understand you, Mr. Hrant, but the man on the street doesn't. And for that reason, we are afraid something bad might happen to you because of it. So he was basically threatened and warned. Genelkurmay bir ulusal sembole, kutsal sayılan bir sembole laf edildiği, dil uzatıldığı için çok sinirlendiğini söylemişti ama evet, her ulus devletin kutsal saydığı böyle semboller olur ve bunlar onlar için çok şeydir, kıymetlidir. Fakat burada asıl onları sinirlendiren sadece kutsal sayılan sembole saldırı değildi, onun bir Ermeni yetimi olmasıydı. Çünkü Hrant bu haberiyle bir biçimde 1915 gerçeğini dile getiriyordu. İşte asıl sinirlendikleri buydu. Hrant'ın o kendilerinin ölümüne korktuğu geçmişi sürekli hatırlatıp önlerine koymasından çok sinirleniyorlardı. The official announcement by the military, the Joint Chiefs of Staff, was that Hrant had attacked a holy symbol of the state that they considered holy. And of course, every state is entitled to have their, you know, holy symbols and things that they hold dear, even taboos. But it wasn't really that. It was more than that. It was the fact that
she was an Armenian orphan. That is what really, you know, hit the Achilles heel, basically. That's my vision of the state. Because confronting that fact, confronting the truth of the genocide, confronting this past that had been wiped out, and her aunt just putting it in their face, basically created the anger towards him. Yalnız bu konuda açmadılar davayı. Hrant'ın daha önce yazdığı Ermeni kimliği üzerine, onun Ermeni kimliğini tartışan yazısından bir cümleyi alıp davayı açtılar. Çünkü bu konunun daha fazla konuşulmasını istemediler. Yani Sabiha Gökçe'nin Ermeni yetimi olması, neden Ermeni yetimi, nerede ailesi, bunları kapatmak için bunun üzerinden değil, daha sonra yazılarından cımbızla çektikleri bir cümle üzerinden açtılar davayı. Ve 301'den açtılar. But when they filed the charges, when they filed the criminal complaint against him, they didn't use that. They didn't use the Sabiha Gökçen story. They used an article that he had written previously about the Armenian identity. And in there they found like one quotation or one passage, and they used then the 301 to charge him with it. The reason being, they did not want to further exacerbate the news that had come out. They didn't want public discussion about this Armenian orphan girl that became Atatürk's, you know, adopted daughter and also a heroine who was a, you know, famous pilot and all that. So they wanted to keep that out of the limelight, so they attacked from another front. Daha sonra art arda davalar geldi. The lawsuits kept following after that. Complaints, not lawsuits of course. It's a criminal complaint. Biliyorsunuz o duruşmalar sırasında Grant'ı linç etmek için hazırlıklar yapıldı. Bir takım kişiler bununla ilgili örgüt çalışmalara giriştiler. Ben bunları anlatmıyorum ama size şunu söyleyeyim. Grant'ın kullandığı o cümle içerisindeki o yazıda herhangi bir suç unsuru yoktu. Sonraki davalarda da aynı şekilde herhangi bir suç yoktu. Ben biraz da hakimi zorlayarak bilirkişiyi göndermesini istedim, bütün yazıları. Hakim bilirkişiyi gönderdi. Hatta İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 3 bilirkişiye gönderildi bu. Onlardan gelecek rapor nasıl olsa olumlu olacak ve Hrant beraat edecek diye düşündüm. Ve gerçekten çok iyi bir rapor geldi. Burada suç yoktur diye. Türkiye'deki yargı pratiği şöyledir. Bilir kişi rapor vermişse eğer hakim bu rapora uyar ve beraat verir. Son derece artık rahatladık, beraat verecek diye. Hatta ben hakimin odasına girdim bir gün. Bu gelip orada sürekli olay çıkaran insanlarla ilgili rahatsızlığımı dile getirmek için. Hakim bana çok açık. Merak etmeyin siz. Rahat olun. Bize güvenin dedi. Ve çıktım geldim. During the process of the trial, there were many attempts, there were groups being organized to lynch Hrant. And I'm not going to talk about that, you know, that was going on as a sideshow. But what happened, and when I approached the judge and asked the judge, when we were talking about, of course, these lynching attempts or these organized groups, I also asked the judge to appoint a panel of experts to go over what Hrant had written, because in the Turkish legal system, an expert opinion can be brought in by a judge, and judge usually follows, especially when it's a writing like this, whether it violates the law or not. And she goes, I was fully confident that they would. There was a panel of 3 law professors from the Istanbul Faculty of Law, and as I expected, their opinion came that Hrant had not violated any laws. So then I was again talking to the judge,
And the judge, in fact, was telling me, don't worry, it looks like it's going to be a not guilty verdict. Calm down, be relaxed. Bunu bir hafta da paylaştım ve biz artık beraat bekliyoruz. Duruşmaya girdim. Hakim hiç benim yüzüme bakmadan dosyayı açtı. Duruşmayı ileriki bir tarihe erteledi. Karar vermedi. So, I shared that sentiment that the judge had expressed with her aunt. And then we went to, you know, the court, and during the hearing, the judge did not establish eye contact with me at all, and he looked just in front of him, and he just postponed the hearing date to another. He adjourned the hearing without giving a reason. Sonraki duruşmada aynı şekilde yaptı. Dosyayı açtı, hiç yüzüme bakmadı, kapattı, duruşmayı yaptı. At the next hearing, he repeated the same. He did not establish eye contact with me. He looked at his file. He said, I'm, you know, adjourning, postponing the hearing to another day. İşte o zaman bir şeyler olduğunu fark ettim. Bir anta gidip dedim ki, Hıran, burada bir şeyler dönüyor. Lütfen arkadaşlarına haber ver, gazetecilere haber ver. Çünkü o kimseye haber vermeden bitirelim bu işi diyordu. Burada bir şeyler dönüyor dedi. Öyle mi dedi, tamam dedi, ama ne yazık ki bir sonraki duruşmaya kimse gelmedi. Üç duruşma böyle geçti ve sonunda Hıran'da hapis cezası verdiler. And so, when that happened, I realized that there's something going on, something fishy is going on, this is not normal. And I told Hıran, you know, you better go talk to all your friends, those in the media and elsewhere, you know, we got, because he didn't want to publicize this until that point. It had been kept sort of hush hush, and you know, we were privately handling it. So, I, despite the fact that I told him that, there was another hearing, and again, nobody showed up at that hearing, and then ultimately, Hrant was found guilty of violating 301. Burada bir şey olmuştu. Ne olduğunu tam bilemiyordum. Fakat sonra Ergenekon davaları açıldığında o dosyaları incelerken ne olduğunu buldum. Özel Harp Dairesi'nden görevli bir takım subaylar bazı Ergenekon sanıklarıyla o Hrant'ın sürekli davasına gelen işte Sevgi Erenoğlu'larla diğer Kemal Kirilsizler'le falan görüşüyorlar ve Hrant'ın davasını takip ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Özel Harp Dairesi, Genelkurmay'a bağlı Özel Harp Dairesi, bu Türkiye'de derin devletin merkezi olarak bilinen bu daire Hrant'ın duruşmalarını takip ediyormuş. Bunu Ergenekon dava dosyalarından buldum. So, what I discovered way later, when the Ergenekon cases started, you know, those cases against the deep state and Turkey, the military and all that. Because in those files, I discovered and found out that a special operations unit, one of the most elite, it's called the War Operations Unit of the military, of the Joint Chiefs of Staff, which is the top of the top, deepest of the deepest of the state, was following the trial. They were in contact with the groups that were always outside or attending the trial, those nationalist groups that were the Hrant bashers, those who were threatening him, the, you know, the lynch and all that, and they had a connection. This was all in the files of the case against Ergenekon that I discovered. Yargıtay'a gönderdik dosyayı, hem de eski Yargıtay Başkanlığından birinden hukuki mütalaa da dosyaya koyduk. Ve böylece bilirkişi raporu var, hukuki mütalaa var, bizim savunmalarımız var. Suçlayıcı hiçbir delil yok, dosya bu şekilde Yargıtay'a gitti. So, since there was really no reason for the conviction and the sentencing,
we prepared an appeal and we sent it all the way up to the Court of Cassation, which is the highest court that deals with criminal cases in Turkey. Ve Yargıtay'dan en azından bu kararın bozulacağını umarken, ne yazık ki Yargıtay onadı bu kararı. Daha sonra Yargıtay üyelerinden biriyle konuştum ve şunu sordum. Dedim ki, gerçekten merak ediyorum. Dosyada rantı suçlayıcı hiçbir delil yok. Yazdığı yazı hiçbir şekilde suç içermiyor. Üstelik bilirkişi raporu var. Üstelik hukuki mütalaa var. Yargıtay savcısının mütalaası var. Nasıl oldu da mahkumiyet verildi? Bunu merak ediyorum dedim. Hiç duraksamadan aynen şunu söyledi. Ermeni olduğu için. So the Court of Cassation against this highest court, despite the fact that we were expecting a reversal, did not reverse and they upheld the conviction. And without any, again, evidence or any legal basis. So eventually I spoke to a member of the court, member of the Court of Cassation, and in private he confided in me that in answer to my question, how can you uphold when even the prosecutor that works for the Court of Cassation, who makes a recommendation on your ultimate decision, was against your ultimate decision, was for reversal, and with despite the lack of evidence, and he said one thing, only one thing, he's Armenian. Trump'ın cinayet öncesi hedef gösterilmesinde, Trump'ın cinayetinde ve sonraki yargılamalarda hep onun Ermeni olmasının gölgesi düştü. Türkiye adliyesinin ve adaletin üzerine. Ve ne yazık ki Trump Ermeni olduğu için öldürüldü. Kıran Ermeni olduğu için de o kadar delil ortaya çıkmasına rağmen cinayet sonrası yargılama süreçlerinden de hala hiçbir sonuç alınamıyor. And that one answer basically gave us the whole explanation, and that one answer cast the entire shadow of everything else, the entire justice system of Turkey, the courts, adjudication, all that meant nothing. It was that he was Armenian, and it was because he was Armenian that he was killed, and it was because he was Armenian that the real perpetrators have still not been brought to justice, despite all the years that passed. Kral'ın öldürüleceğini kamu görevlileri biliyorlar. MIT biliyor. Emniyet istihbaratı biliyor. Jandarma biliyor, jandarma istihbaratı biliyor. Ama hiçbiri bu cinayetin önlenmesi için herhangi bir adım atmıyor, bir önlem almıyor. Burada onun Ermeni oluşunun payı büyük. Çünkü 2005 yılında Orhan Pamuk'un öldürüleceğine dair istihbarat bilgi almış. Orhan Pamuk istemeden kendisine koruma verilmiş. Bunu şey için söylemiyorum, hani niye yapılmış diye değil, aksine elbette yapılmalıydı. Şu örneği vermek için söylüyorum. Orhan Pamuk'a gösterilen Hrant'tan esir gelmişti. Neden? Çünkü o bir Ermeniydi. My brain is going off. In 2005, when Orhan Pamuk received death threats, he was given protection by the state. And I'm not saying that he should not have been. Of course he should have been, because he got death threats and it's the duty of the state to protect him. But because he was Armenian, when
There were death threats made against Hrant that were known through the entire strata of the state, from the intelligence services, to local police, to national police, to military, paramilitary, gendarmerie, the whole system, despite the fact that each and every one of them knew that there was an attempt to kill Hrant Dink. They did not afford him the same protection. Why? Because he's Armenian. Mehmet Ali Bülent, Türkiye'de çok tanınmış bir gazeteciydi. Bir yıl önce vefat etti. O anlattığı için biliyorum. Mehmet Ali Bülent'i de öldüreceklermiş. Bu arada yine Mehmet Ali Bülent'i istihbarat içerisinde tanıdıkları varmış, gitmişler, uyarmışlar, tedbir almış, yurt dışına gitmiş, böyle kurtulmuş. Mehmet Ali Birant, who was also a very famous journalist in Turkey, who passed away a couple of years ago, had also received threats. I mean, he didn't receive threats. The intelligence services got intelligence that he was going to be killed, and they went and warned him, and they protected him and got him out of the country. Orhan Pamuk ve Mehmet Ali Birant'ın öldürülme süreçlerinde şöyle bir şey de vardı Türkiye'de. Kurumlar arası inanılmaz kavgalar vardı. Yani polisle jandarma arasında kavga vardı. MİT'le öteki arasında kavga vardı. Biraz da bunlar bu kavgalar sayesinde haberdar oldular. Yani jandarma JITEM öldürmek istiyormuş. Emniyet haber alınca emniyet gitti şeye Orhan Pamuk'a koruma verdi. Yani kurumlar arası çatışmalar bu şahısların lehine oldu. Fakat Hrant söz konusu olduğunda kurumlar arasındaki bütün bu çatışmaya rağmen hep birlikte başlarını öbür tarafa çevirdiler ve Hrant'ı korumadılar. There were, during the times of these death threats and attempts on the lives of Orhan Pamuk and Mehmet Ali Birant, there was ongoing feuds and inter-institutional rivalries between the police forces and the paramilitary, gendarmerie, and other elements of the state. And it was that rivalry between those institutions that led one or the other to go tell either Orhan or Mehmet Ali Brandt that their lives were being threatened, and that's how they got saved. But again, when it came to Hrant's case, all these rivalries were put aside. They were all united in turning their heads the other way, not looking and letting it happen. Hrant'ı cinayetten tetikçi olarak yakalanan o gün Samas'tı. The trigger man that was arrested is Ogün Samas'tı. İstanbul'da cinayeti işliyor, otobüse biniyor, Samsun'da yakalandı. Samsun'da polis ve jandarma Ogün Samas'ta kahraman muamelesi yaptılar. Eline bayrak verdiler. Yanına gidip onunla fotoğraf çektirmek için birbirleriyle yarıştılar. Oysa o sırada polis ve jandarma birbirinin gözünü oyuyor. Ogün Samas, the trigger man who actually pulled the trigger on Hrant, left Istanbul, escaped, and he was apprehended in Samsun. Samsun is North Black Sea, Central Black Sea coast city of Turkey. And those who captured him, the police and the gendarmerie, posed in front of Turkish flags with him as though they had apprehended a hero. And again, these very rival institutions that hated each other, but again, they were brought together for the cause. Ve sonunda Hrant'ı öldürdüler. At the end of the day, they killed Hrant. Peki, Hrant'ın ölümünden tabi çoğumuz izledik. Belki milyon insan yollarda yürüdü.
bazı değişikliklere tanık olduk. Genel anlamda, yani büyük resme baktığımız zaman, yani Hrant'ın hayatını bedel olarak vermesi herhangi bir olumlu bir bakış açısına, bir haleti ruhiye değişikliğine, yani soykırım konusunda, Ermeni konusunda oldu mu, olmadı mı? Bir tercüme edeyim soruyu. Evet. I just asked her, has, you know, we all witnessed hundreds of thousands of marching after Hrant was killed, and all the statements that were made. So, has him paying with his life resulted in any positive change of state of mind in Turkey in general, among the public, with regards to the Armenian question and the genocide issue? Kuşkusuz Hrant'ı öldürenler ülkede işte birbirlerine gözdağı vermek istediler, kavga eden gruplar. Herkes susup bir tarafta oturacağını zannettiler. Fakat tam da umduklarının aksine bir sonuç doğdu. Hrant'ın cinayeti. Those who manufactured his murder were expecting that they would silence all the critics. This would send a message, and there would be, you know, a lot of fear about anyone else coming up and following after his path and footsteps. But despite those expectations, they ended up with the opposite, and the reaction was not what they were expecting. Hepiniz izlemişsinizdir. Yüz binlerce insan sokağa döküldü. Hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz diye yürüdüler. Bu ülke tarihinde görülmüş bir şey değildi. Kimsenin de hayal edeceği, tasavvur edeceği bir şey değildi. Hatta bunun dışında sloganlar atıldı. İşte devlet, işte soykırım sloganları da atıldı. Şunun için diyorum, polisler gelip bana ya avukat hanım hiç değilse bu slogan atılmasın dediler. Oradan diyorum. Böyle sloganlar. And as you've all witnessed, hundreds of thousands of us marched in the streets carrying placards that said, you know, we are all Hrant, we are all Armenian. On top of that, the crowd was also chanting certain slogans. Slogans such as, this is the state, this is the genocide. And that resulted in some of the police officers coming to me in a respectful tone and say, you know, everything else is okay, but could we just tone down these slogans, please? Ve şu oldu, arkadaşlar, Türkiye izleyenler bilirler, bir faili meçhuller ve siyasi cinayetler ülkesidir. O kadar çok insan öldürüldü ki, bu Osmanlı döneminden başlayan bir şey ama Cumhuriyet döneminde de çok sıklıkla kullanıldı. İşte Abdi İpekçiler, Uğur Mumcular, Musa Anterler çok sayıda insan bu şekilde öldürüldü ve bunların katilleri bulunamadı. Davaları da çok kısa sürede unutturuldu, dosyaları kapatıldı. Ama bir dava işte, bir cinayet davası 8. yıla giriyor, hala kapatamadılar. Çünkü o davanın takipçileri var. Siz varsınız. O davanın kamuoyunda takipçileri var. Hrant'ın arkadaşları var, dostları var, gazeteciler var. O davayı bir türlü kapatamıyorlar. Turkey has been a country of anonymous crimes, where the murderers are never found since the, you know, way back when. And there, I can, you know, she gave many examples of intellectuals such as Abdi Pekci, Uğur Mumcu, and many, many others who were killed. And the real killers were never found. And in Turkey,
These files are quickly closed, usually within 1 or 2 years. You know, nobody's found and they move on and the person is forgotten, or it's intended to be forgotten. So there's one exception in the case of this case, Ranting, where we are in the 8th year and the case is still active and viable and going on in the courts, the criminal case, and that is exceptional. It's unprecedented. And there's only one reason for that. It's the fact that Hiran's friends, supporters, believers, followers are not letting go, and of course, as I said, led by her. Şimdi yani artık dava sonunda verilen kararla birlikte umutların da tükendiği yerde oturup kitap yaz. Bu son kitabından belki haberiniz yok. Başlığı utanç duyuyorum. Ranting cinayetinin yargısı diye. Bütün bildiklerimi, tanık olduğum bütün olayları, bütün ipuçlarını birleştirerek bu kitapta yazdım. Yani neredeyse gösterdim beni katili kitapta. Kuşkusuz dava devam ederken bir avukatın bunu yapması hiç doğru değil. Ama buna mecbur kaldım ve bunu yaptım. And she says, despite the fact that the case is still going on, I just couldn't hold it anymore and I've published a book that is called, it's labeled the shameful act of the prosecution of the killers of Iran. That's reference to that. I am ashamed. And in that, she basically chronicles and provides all the evidence and what the court has seen and where it will lead into. So, basıldı mı bir kitap? Ne zaman basıldı? Basıldı. Okay, it's already published, but of course it's in Türkçe. Okay, inşallah İngilizceye çevireceğiz. Biraz da büyük annenizden bahsedelim. Tabii yani kitabınızı okuyanlar çok burada. Kısaca bize ben şöyle sorayım. Tabii ki yani öğrendiğiniz anda, yani yine aynı kelimeyi kullanacağım, yani haliyeti ruhiyeye gidiyor kafam. Yani o güne kadar tamamen Türk olarak biliyordunuz kendinizi. Öyle yetişmiştiniz. Ve bir anda bir parçanızın Ermeni olduğunu öğreniyorsunuz. Ya bu nasıl bir duygu? Yani duygunuzu tarif edebilir misiniz? Nasıl hissettiniz? How did you feel when you discovered that your grandmother was Armenian, having been raised as someone who thought she was 100% Turkish? Önce çok şaşırdım. Gerçekten biz mesela annem, dedemle teyze çocuğu ve Çermikli olarak biliyorduk. Ama Amerika'da kardeşimi bul bana dedi. Çok şaşırdım. I was, you know, astonished, shocked. I thought that whole family was from Çermikli and that was our family until she said, find my brother in the United States. Sonra bu hikayenin peşine düştüm. Zor anlattı. Anlatırken hep şunu yapardı. Elini böyle sağ dizinin üstünde, her sesin üstünden ütüler gibi sürekli şey yapar, ileriye doğru iter. Kendisini böyle öne arkaya sallanırdı. Sanıyorum zorlu. Çünkü travmayı yeniden yaşıyor. Hatta bir süre sonra elbisesinin eteği bir rengi soldu. O kadar çok elini böyle yaptı ki. Bazen odaya girdiğimde onu böyle yakalıyordum. Ben olmadığım zamanlarda da artık düşünmeye
başlamıştı. Artık konuşmaya karar vermişti. Ve konuştu. Anneannemin anlattıklarını o zamana kadar hiç bilmiyordum. Fakat anneannemin anlattıkları doğruydu. O zaman çevreme daha dikkatli baktım. O zamana kadar gerçekten gözümüz kapalıymış. Her şeyi anneannemin anlattığını doğruluyordu. Örneğin kilisede bir deniyordu, yıkık bir kilise vardı. Hiçbir gün düşünmedik bu kilisenin cemaatine ne oldu diye. Örneğin bizim mahallenin adı Koşik Mahallesi'ydi. Koşik, Ermenice bir sözcük koş. Hiçbir gün düşünmedik bu mahallenin ismi ne anlama geliyor, hangi dinden diye. O zaman bütün bu doğruların bizden gizlenmesi bende bir isyan duygusu uyandı. Geceleri sokağa çıkıp bağırmamak için kendimi zor tutuyordum. Bize yalan söylüyorlar diye. İkinci duygum isyan oldu. O şekilde devam edeceğim. Of course, I, you know, was very shocked, astonished, and I said, I'm going to follow up and pursue this and find out who my grandmother is and who we are, where we come from. And it was very difficult in the beginning, but I started conversing with her and she started opening up. And as she would talk to me, and as you may have seen, she made that motion with the right hand over her skirt, over her right leg, she would move forward at the grandmother, like an ironing motion. And that's how she dealt with the trauma, and that's how she was able to speak, and slowly she opened up, but at times, she says, I would see my grandmother on her own, again, making that ironing motion with the right hand over the right leg, the thigh area, and it was so much that her clothes, her skirt, the color had faded because of the friction of the hand. And of course, until that point in time, I did not No, and I had not questioned much about the Armenian genocide and Armenians, despite the fact that there was the ruins of a church nearby. But we never wondered who the community was that attended that church before it was ruined. And the name of our neighborhood was Goshi. And we never asked, even though it's an Armenian word, nobody ever wondered, where does the name of our neighborhood come from? So, as I went through this process, I started getting more and more angry. So my second emotion after shock and astonishment was anger. And I wanted to rebel. I wanted to go on the street and say they've been lying to us. This whole thing has been a lie. Bir süre sonra utanç duymaya başladım. Bütün bunların yerine utanç duygusu aldı. Çünkü şunu düşündüm. Benim ailemin geri kalan kısmı Türk ve Müslüman. Acaba onlar ne yapmıştı? Onlar soykırım sırasında nasıl davranmıştı? Bu düşünce içimi yedi bitirdi uzunca bir süre. Bunun utancını yaşadım. The next phase, the next emotion that I encountered was shame. Because one other line of questions that started popping up in my head was, well, since the rest of my family is Turkish and Muslim, what did they do? What kind of role did they play in what had happened? And that shame then was the one that sort of was the third emotional phase that I was going through. Gerçi ara sıra kendimi rahatlatmak için bizim aile yoksul bir aileydi. Evimiz yoktu, köyümüz yoktu, tarlamız yoktu. O halde diyordum, bizimkiler Ermeni soykırımına katılmış. Çünkü katılanlar mutlaka Ermeni malı almışlar. Bu
şekilde kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. One way that I would calm myself down and, you know, convince myself that, you know, my family could not have been guilty was the fact that we were a poor family. We didn't have a house. We didn't own a farm. We didn't own a business. So since the genocide was followed by, you know, all the appropriation of Armenian properties, and since we had no property, I didn't think my people could have done much wrong. Ama bunlar tabii beni kendimi rahatlatmak için arada bulduğum şeyler, ama hiçbir zaman rahatlama sağlayamadım kendi içimde. Bunun utancını hep yaşadım ve hala yaşıyorum. Bir anlamda Ermeni soykırımıyla yüzleşip bu meseleyi bir biçimde halletmedikçe bu utanç hep devam edecek. Of course, these were just simple attempts by myself to comfort myself, but they were not successful. Of course, you know, I'm not comforted. I will never be comforted with what had happened until and unless the nation, Turkey, confronts the truth about the Armenian genocide. And that's what I work for. Ermeni soykırımını kabul etmek önce bizim ruh sağlığımız açısından çok önemli. Çünkü biz ne olursa olsun o utancı ve o suçluluğu bizden öncekilerden devraldık. Bunun utancını ve suçluluğunu o nesiller arası yolculukla bize de bir biçimde geçirdiler. Ruhlarımızın rahatlamaya ve iyileşmeye ihtiyacımız var. Bu utançtan kurtulmaya ihtiyacımız var. Onun için Ermeni soykırımının kabul edilmesi öncelikle Türkiye'de yaşayanların, Türklerin, Kürtlerin ve herkesin öncelikli sorunu ve meselesi. It is first and foremost the emotional well-being of those in Turkey that the genocide must be recognized. Because until and unless the shame and the guilt that has been passed on by generation to generation to the current generation is dealt with, and we deal with the psychological and emotional part of the guilt and the shame, nothing will be accomplished. And again, that is only going to be possible by confronting and admitting, accepting the truth of the Armenian genocide. So. Let's move on. John, would you open it with the first question? Որովհետև ճիշտ ժամանակ ընտանանք, չգիտեմ շատ երկարացել ամեն ինչ, բայց արդեն պիտի տանք 3-ին 4 կամ 5 հոգի, որպեսզի իր հարցում հարցնեն, հարցում։ Չէ՞։ Հարցում։ Մի այդ հարցում։ Ես մենք դիոս հարցում։ Լավ։ Արդեն շարքը ստացա նախ ներկայացնելը, հետո մամուլի ներկայացիչները, դրամեցի Շերամունը եւ Մաշտոնը։ Ապերավացերի բաժակ մեքչան հայտարարել է երեսուն ներկայացուցիչը։ Ինչեմ որ տադավարություններով ազելը ընդհանրապես կգետվանար հանգստյալ հրաթին իր կարոշչական աշխատանքներում թերթի աշխատանքի դարիներում եղածներում վրա։ Հարցումս որ որնի կատաբարության ժամանակ ինքը նշմարեց կամ լսեց կամ հսկաց, որ հանգության գրանցին երիտասարդությանը դարիներում շուզդակյանքի մեջ
հրանք Յուսեփյանի հետ տարածի աշխատանքներում անալոգիր փոքրիկ ներում կերելու եւ անոնց մեջ հայությունը ետ վերանցացելու եւ անչուշ պատկերո Գերիկ Փաշայի հերցոգի շրջանի մեջ Ադիգա մեկ աստակ տեսավ այս բոլոր բալահացների մեջ, որ դժտաման տեսան այդ կողմերը, որ իրենց առաջացանքները։ Kendisi Ermeni Protestan Kilisesi'nde. Sorusu, Hrant'ın davası devam ederken sizin orada öğrendiğiniz malumatların içerisinde Hrant'ın zamanında Tuzla kampında verdiği bir isim, Hrant Gözeryan mı? Gözeryan ile beraber yaptığı, Anadolu'dan o son Ermeni çocuklarını kurtarıp Tuzla'ya getirmesi, İstanbul'a getirmesi, ondan sonra Gedikpaşa'daki yetim okulundaki faaliyetleri, görmüş olduğu yardımlar, bunların herhangi bir etkisi veya rolü oldu mu? Davada. Yani dedim ya, eksik bir şey söylediysem... Ne diyebilirsiniz? Bu yani bunlar hiç şeye geldi mi? Gündeme geldi mi? Resmi veya gayri resmi olarak, yani kulis olarak veya mahkeme sürecinde. Bunlar resmi olarak gelmedi tabii ki gündeme. Bununla ilgili herhangi bir şey yok. Ama ülkedeki işleyişi bildiğim için şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bunların hepsinin bir yerde kayıtları var. Ve bu kayıtlar da bir biçimde pek çok yapılan eylem ve işlemde etkili olabiliyor. Ancak bunlar gizli kapaklı, kapalı kapalı ardında tutulan dosyalarda var bunlar. Fakat açığa çıkmış değil. It was not part of the public record. It was not part of the open record in the trial or the case. But as someone who knows how the country operates, and how it operates, and you know, in the back doors and back offices, I'm sure all of this has been documented in files, and one way or another, they do impact decisions made, but not in an official capacity. Bakın mesela şu çıktı ortaya. Hrant'ı 1977'den beri çok ciddi bir biçimde izliyorlarmış. Ondan önce de izliyorlar ama 77'den beri daha sistemli bir biçimde izledikleri ortaya çıkıyor. So, yani one, izledikleri adamı da gözlerinin önünde öldürdüler. So one thing that did come out is that they had actually been following him. They had him on their trail since 1977. And despite the fact that they had followed this person since 1977, somehow they could not protect the person that they were following from getting killed. Yani devlet onun hayatını korumak için istemiyor. Devlet ne yaptığının kaygını tutmak için sürekli istiyor. Of course the state wasn't, you know, following him because they wanted to protect him. They just wanted to know what he's up to. İçeride konuştuğumuz gibi Başbakanın Etiyan Mahçupyan'ı başdanışman olarak tayin etmesi hususunda ne düşünüyorsunuz? Olumlu, olumsuz? Fikirlerinizi soruyor. Boşun geçiş. Etiyan Mahçupyan'ın başbakanın danışmanı olması beni rahatsız etmedi. Yani Etiyan Mahçupyan'ın görüşlerine katılmayabilirsiniz.
pek çok konuda aynı şekilde düşünüyorum ben de onunla etkenli. Ama başbakan danışmanı olmasından da bir rahatsızlık duymadım şahsen. Aksine ülkedeki gericiler çok rahatsız oldular bundan. Ve pek çok yayın organında şöyle yazılar çıktı. Bir Ermeni nasıl başbakan yardımcısı olabilir? Hem de başbakanlarından biri. Bir Ermeni nasıl böyle bir yere getirilebilir diye şeyi eleştirdiler. Yani en çok rahatsız olan da onlar oldu. Doğrusu ben böyle bir rahatsızlık hissetmedim. Kuşkusuz şeyde faydası da olacaktır. En azından bir kırılma yarattı. Yani toplumda ön yargıları kırılması açısından önemli. Bir Ermeni'nin başbakan, baş danışmanı olabileceğinin artık kabullenilmesi anlamında da önemli olduğunu düşünüyorum. I don't think that his appointment was necessarily a bad thing. You may not agree with some of his views or all of his views. I agree with some of his views. And at the end of the day, it was an appointment that got the most negative reaction from the ultra-conservatives, the regressives, the backward media and the political parties in Turkey who questioned the prime minister, saying, how can you appoint an Armenian to such a position? And looking from this point, says it is a good thing that after such a long time, maybe the first time, that a prime minister has as his chief advisor an Armenian. So as I'm clear, so as I'm clear, as I'm clear. Yeah, I'm clear. Question is by Talin Yaylaoğlu, who's a member of the Organization of Istanbul Armenians. Her question is, you just mentioned in reference the recent book that you wrote where you've documented the what was behind the Hrant Dink murder and the trial process and all the basically all the dirt that you know has taken place. When you published that book, did you not fear any repercussions? Did you not fear for your life? And we asked a similar question to Hrant when he was here, and he told us that he did not fear, and we know what happened to him. So what is your position, basically? As to fear, no fear? Bu kitabı yayınlaması için yayın evine götürdüğümde ki arkadaşlarım dur benim de o yayın evinin sahipleri bana aynı soruyu sordular. Bir şey dediler, istersen bunu yayınlamayalım dediler. Ben de hayır dedim. Ertesi gün tekrar sordular. Hala aynı fikirde misin dediler. Elbette dedi, oturdum koca bir kitap yazdım. Şimdi bakın öncelikle ben bildiğim şeyleri paylaşmadan uyuyamıyorum. Öğrendiğim şeyleri paylaşmadan insanlarla paylaşmadan I can't
sleep unless I share what I know, what the truth is with everyone. I'll translate the rest later, but this is, and I had to. John, can I ask you a question? No. Ayrıca yani bundan dolayı başıma bir iş gelebilir, olabilir. Ama şunu biliyorum ki, tarihte hiçbir ilerleme bedel ödenmeksizin olmamış. Hrant, evet Hrant ümitiyle bir bedel ödedi. Hayatıyla ödedi ama Hrant'ın ölümü de bir milat oldu. Ülkede inanılmaz bir biçimde o ülke değişmeye başladı. Eğer benim ölümüm böyle bir şeye yol açacaksa, ben hazırım. When I went with my book to the publishing house, they asked me the same question. They said, you know, maybe we shouldn't publish this. This is very risky for you. It's gonna, you know, cause big problems for you. And I told them, no, I didn't write like pages and pages and pages for it not to be published. Then she added that, you know, she can't sleep unless she shares the truth, she sheds light on the truth and shares it with the public. And yes. Nothing in history, nothing can be accomplished unless a price is paid for it. And For progression to occur, for human people to progress, they must pay prices. And Hrant paid a price with his death, and that was a rebirth, a renaissance in Turkey upon the point of his death. And if that's the price I have to pay for the right cause, I'm willing to do that. Hayır, abaka onun Türkçe olmuş. Adiga il de sakene konuşuyor. Yeter kana. Ermenilerin Türkiye'de bir ufku istikbali var mı? Ancak şunu söyleyebilirim ki, Türkiye 10 yıl öncesinin Türkiye'sidir. Türkiye'de çok şey değişti. Daha önce hayal edilemeyecek şeyler olmaya başladı ülkede. Ama bu yeterli mi? Hayır, hiçbir şey de yetmez. Örneğin bu yıl 24 Nisan'da Başbakan o zaman bir açıklama yayınladı. Bu şu ana kadarki devlet politikasından farklı bir açıklamaydı. Yani bu da pek düşünülemezdi. Ama kuşkusuz bu açıklama da hiçbir şekilde yeterli değil. Hatta belli riskleri de barındırıyor. Turkey is not the same Turkey that it was 10 years ago. That's a fact. We have to accept that. Many things have changed, many things have opened up in Turkey. One example is the statement that the Prime Minister issued on April 24th of this year. That was a first. Of course, it had many problems that are associated with it. It was short on many fronts, but it still was a first unprecedented act by the Turkish state up until that point. Örneğin bu açıklamada acıları eşitliyordu ki bu şöyle bir tehlike barındırabilir. Bu 1915 soykırımını önemsizleştiren, araçsallaştıran bir açıklama haline gelebilir. Böyle bir risk taşıyor. O yüzden devlet açıkça 1915'i kabul etmedikçe, bunun adını koymadıkça
biz en azından biz bu ülkede rahat etmeyeceğiz. One of the main problems with the statement by the Prime Minister was that he equated the pains. There was a passage in there saying we share pains equally. And that has an effect to minimize the impact and the size of the Armenian genocide relative to other pains. And because of that reason, until and unless, as a state, Turkey accepts the genocide, we will never rest comfortably in that country. Türkiye'de 24 Nisan yani 2015'te 100. yılda serbest bir şekilde anma etkinlikleri yapılabilecek veya yapılacak diye haberler alıyoruz. Bu ne kadar doğru? Yani Ermeniler oraya giderlerse rahatlıkla 100. yıl anmasına katılabilirler mi? Elbette. Zaten Türkiye'de son birkaç yıldır anma toplantıları yapılıyor. İlk Taksim'de başladı bu toplantılar. Artık Türkiye'nin başka şehirlerinde de aynı gün anma toplantıları yapılıyor. O nedenle ben şahsen hepinizin Türkiye'ye gelmesini isterim. Biz sizi orada bekliyoruz. 1915 24 Nisan'ında orada birlikte olalım. Hep birlikte orada ölümümüzü analım. 1915'i analım. Herkesi bekliyorum. Şahsen ben. Bir şey olacağını sanmıyorum. Evet, kuşkusuz sabote etmek isteyenler olacaktır ama biz yine de oradayız. Biz bekliyoruz. Gelin. There has been commemorations going on for several years in Turkey on April 24th, as you know, and this one will not be any less free. It will be done all over Turkey. There will be commemorations, and I personally expect and invite you all to join us in Turkey to commemorate the genocide, to remember and pray for the souls of our dead, and to be together, despite the fact that there will be saboteurs, there will be agent provocateurs, that those kinds of people. We cannot eliminate all of that. But I believe it will be safe, and I believe, you know, that it is right for you to join me. It's my personal invite. Bu arada, sevgili tercümanım, meslektaşım Edwin'e de çok çok teşekkür ediyorum. Çok yoruldum. Sağ olsun. Estağfurullah. Bir şey. Bir teşekkür ederim. Şunur Agar'ın Türk Dağıtlı, Fethi Çetin'i, Edwin Minasyan'ın Askerensik Tüzüğü Namar, Korimas Tüzüğü Namar. We have recognized so many people who help us in organizing this event. The one last person that I would like to recognize is Fethi Çetin's friend, close friend, Berin Eza, who accompanied her
history, and she was trying to document all of her actions. Hopefully it will be published in a book, upcoming book, so we can all buy it, and she will be referring to us too in it. So thank you very much. Himaga Ravirem, I would like to invite committee members to present a token present to Fatih Chati from on behalf of the committee. Reception committee on Tamler'den var Fethiye Çetin'in Hokkadani as das diğer var erun datskin. Sireli harkeli paregamder. Եկեք մեր ծափարությունը նաև տանք մեր եւ հատկապես իմ լավ ընկերոջս համաձայնաբեր ամեն շաբաթ միասին ժողովներով Ջան Կոսակյանին, որ այսօր այս գեղեցիկ Երևան բարձ Ջան Մարսել գտա